Assalamualaikum. Waalaikumsalam, siapa eh? Saya. Pocong. Setan budeg. Ya Allah. Eh, ini lo jangan kurang ajar lo. Segan. Lo siapa? Saya Nirin. Ya, sama siapa? Sama Bapak RT. Oh, masuk deh pintu gua kunci. Nggak dikunci. Kagak. Pantes begitu saya dorong terbuka. Iya. Allahu Akbar. Yayan! Yayan! Ini apaan sih? Teriak-teriak mulai lagi. Allah, ocong. Apa? Ocong. Apaan sih ocong, ocong, ocong ini apa lagi makanya kayak gitu ah? Ocong, ocong. Ya apa sih ocong tuh apa? Apa sih? Heh! Apa? Nah, gua kata apa? Gua kata apa? Gua kata apa? Gua kata apa tuh? Nirin! Rin! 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 Ada apa? Ocong, ocong. Ini kenapa butuh begini? Ocong, ocong, ocong. Ya kan, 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 kita pindahkan, pindahkan, pindahkan. Pindah enak aja lu. Kenapa sih kok ada yang begini? Ya kuntilanak. Aduh. Tolongin gue. Enggak berani kan, enggak berani kan. Aduh, aduh, ini baju saya sore. Biar lu sekarang ya. Lu tolongin gue sekarang. Kemana kan? Lu panggilin RT sama Hansip. Panggil RT sama Hansip. Itu orang kayak ada gitu saya suruh pergi. Udah deh sama lu mah nggak takut. Saya iseng, iseng. Iseng apa sih iseng? Aduh, iseng tuh mana takut nanti ujung-ujungannya saya ketemu Hansip bapak ke bapak dia saya Enggak, dia kalau lihat lu dia takut. Takut apaan? Dia tadi dikata gini, dikata gini. Kata mana? Om, Nirin mana kirim salam? Masa pocong kirim salam? Di mana pocong ada yang jadi janda? Udah kan, kan. Aduh. Marahin malingnya nih sama Bapak RT saya sama siapa? Sama juragan kek, sama ibu kek. Enggak, lu aja dah gue sama siapa? Lu aja sendiri, lu aja sendiri. Sekarang mau begini kan, saya atur aja saya sama nyonya di sini, juragan marahin ke sono. Enak aja lu. Oh, jadi gue terus mati. Enak aja lu. Gue sama laki gue. Lu yang susulin si maling. Ih, cepetan. Ini leher saya ini. Gan, sekarang marahin ini kan. Iya, lu cari sana. Aduh. Sama RT lu bilangin cepet-cepet. Ini saya iseng kan, iseng ini. Enggak, dia takut sama lu. Lu iseng bawa ini aja gitu. Kalau ketemu pocong lu kasih gini. Bawa dua. Cepetan. Lah pocong kenal gue. Jalan. Udah gan. Ntar kesini lagi. Gan, andai kata saya nggak pulang, susulin saya deket menringin ya gan. Iya. Abang, Ya nasib. abang, Nirin cepetan. Ya pocong ambil lagi. Pocong lu mau ambil apa? Ambil pocong. Ini gue juga lu mau ambil pocong, nggak mau ambil pocong. Apa sih? Aduh pocong. Ya terserah deh Nirin mau dimatiin matiin deh pocong. Terserah deh mau ambil rumah saya juga nggak apa-apa pocong, asal jangan saya aja sendiri pocong. Si RT sampai sekarang tuh lakinya nggak pulang-pulang tuh. Gimana tuh? Kira-kira pas nggak nih? Kalau buat saya? Yang anak Cikampek. Ti, nyembini gua bini si Dorman. Udah pulang kampung dia mah. Ah, pulang kampung lagi mana? Ada. Udah kawin leh yang anak Cikampek. Eti, bapaknya si Mamat sama si Iyong. Ini ngomong-ngomong, bagaimana? Gimana? Yang sebelah Pamir, Eti, Lingkel. Udah tadi gua ngomongnya Eti, gua kata. Lakinya udah pulang bang. Makanya, roman-romannya si janda nih pasti. Badannya sekel. Badannya bentuk piul. Anaknya Mamat kan sama si Ya. Piul campuran sama si Mamat. Anak kedua. Bodinya bodi piul, kakinya bunting padi. Itu macan. Gemuk tuh le, gemuk. Iya, makanya bunting padi. Makanya. Lo kalau masih gemuk-gemuk lo. Situ juga demen nih. Lo mah kalau gua ngeliat Ibu Eti tuh ya, gemuk. Kalau ngeliat bini lo, Kenapa? bini lu penyakitnya ah. Nah, bukan ampek bengek. Itu gua liat lu kemarin gua ke belas makan di muka. Tiba-tiba muka kartu temen terus nih. Gua Gua nggak tega banget ngeliat bini lo. Itu bukannya ampeg, napas telat keluarnya. Tuh. Pak RT apa lagi bininya? Orang-orang nyayur daging, kutang di sayur. Loh, kutang di sayur ini. Dasar hudung. Emang tiap hari gua makan begitu terus, Le. Loh, gua jadi kayak rayap. Doyan kutang. Emang loyar bini gua mah. Kutang di sayur. Kutang. Dia kirain cecek. Emang kalau nggak soto, sop. Kutang. Kutang kan ada busanya, jadi busanya di sayur. Mungkin salah taro, bini Pak RT tuh. Emang kalau kagak hati. Ya iya, orang kata kutang. Kutang bagaimana hati busa? Gua kesian banget bini lo, Le. Kan bisa disabet nih. Gua kata itu mah, Po, bukannya talas. Talas dia kata Pak RT. Dia godok, dia makan. Lagu ini lu gue per... Jailah pakai ngatain bini gua. Situ bininya sama budaknya. Po, Po. Maaf Bang Mali. Bagi saya air dong. Mau stiker dikeluarin. Mana anak lu boleh conge? Lu segan nih minum di rumah lu bener. Pak RT, Pak RT, mati. Aduh. Ini susah banget nyarinya si bapak, Pak. Nyarinya susah banget. Saya udah ngayang sono, ngayang kemari. Aduh. Aduh. Nyuluin apaan? Nyuluin apaan? Lu ngapa Rari? Ada apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa eh? Saya Pocong. setan budeg. Ya Allah. Ini lo jangan kurang ajar lo. Saya kan. Lo siapa? Saya Nirin Ya sama siapa? sama Bapak RT. Oh masuk le pintu gua kunci. Nggak dikunci. Kagak. Pantes begitu saya dorong terbuka. Iya lah nggak kunci. Pak, masuk Pak, masuk Pak, masuk, masuk, masuk Pak. Lihat Pak, apa Bapak nggak? Saya kalau begini Pak tuh. Assalamualaikum. Salam. Tuh Pak, Baik, baik. lihat Pak tuh. Baik, Pak RT. Baik. Duduk Pak, duduk Pak, duduk, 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 duduk. Bangun, bangun. Aduh, aduh, kaki injak, kaki injak, kaki injak. Bangunin, bangunin. Bangun, bangun, bangun. Bawa duduk kali enak. Deh, emang bukan enak, bukan sakit. Tuh, Panci tadi di situ tuh, itu tadi di situ. tuh. Kaget saya diparahin sama Nirin. Apa sih yang dirasain? Ya. Oh, suka ngab-ngaban. Jadi marah. Ngap-ngapan emang ikan tawes ya, Pak? Tapi badan nggak apa-apa, pala nggak apa-apa. Emang badannya nggak? Oh, tanduk menjangan. Pasti dia kata gitu nih. Bebek. Apa sih? Masa bebek di atas pala? Pak RT, ibu bukan nih panci, Pak RT. Ada banyak pocong bener-bener. Gini-gini juga pocong. Ini bener-bener Pak Amir. Masa pocong pakai ngomong gini? Om, kirim salam sama Nirin gitu. Dia kan mau kirim salam mulu, masa pocong kirim salam kan? Masa setan kenal Om dari mana sih itu? Malah dibilangin lagi kayak gini. Om, kan Nirin temannya Mali ya. Terus? Setan ngomong apa tadi? Gua diem aja. Jangan ngomongin itu apa? Jangan macem-macem, dia belum tahu akhirnya saya. Sebenarnya tadi sore ke saya mau kemari, Pak Amir. Oh, lihat pocong. Mau ngajak itu yang nujuari. Lah, Emang dong mbak mati? ada yang meninggal? Yang meninggal itu yang tabrakan itu. Oh, kali mah dia, kali bukan. Kali mah dia ngapa lo? Lo ngapa ini? Kan saya pengen ngempet aja nggak apa-apa supaya jelas omongan Pak Amir kan saya dengerin jadi tahu. Ngepel katanya iseng. Buset, gua ansip masa iseng. Tenang aja Pak Amir. Berani lo, berani. Hansip kalau nyalinya kecil. Udah gitu tuh pocong kata gini. Nanti kalau Hansip liwat, klak. Hansip dikeretakin begitu. Hansip mati dong ya. Ah, tapi nggak mungkin. Itu bukan Hansip. Biarin, biarin, Lin. Lah, biarin kalau mati. Mati biarin. Ini soal apa? Ini itu jualnya begini-begini apa sih kan urusan juga sama juga kayak ikan ngemblak.